Inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru yakoranye mu nama yayo idasanzwe kugira ngo yihweze ikibazo kimwe gusa cerekeye ikimenyeshamakuru Yaga Burundi. Tubibutse ko inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru CNC yari yahagaritse ivy'agateganyo ikimenyeshamakuru Yaga Burundi, biturutse kuko ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu busanzwe bujeje amashirahamwe butabona neza dosiye y'ishirahamwe Ajebudi ico kimenyeshamakuru Yaga gikomokako. Mw'ikete ryo kuwa 11 Ndamukiza 2025, ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu bwandikiye inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru, bukaba bwaramenyesheje ko umuco wari ubuze kw'ishirahamwe Ajebudi rikora biciye mu mategeko wabonetse, yuko rero ikimenyeshamakuru Yaga gishobora gusubira gushikiriza amakuru ukuri kwamye. Ni naco gituma inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru yaciye ikorana vuba bwango kugira ngo yihweze ico kibazo, ikaba yafashe ingingo yo gukuraho igihano co guhagarikwa vy'agateganyo yari yafatiye ikimenyeshamakuru Yaga. Ico kimenyeshamakuru rero kikaba gishobora gusubira gushikiriza amakuru ukuri kwamye. Inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru iboneye akaryo ko gushimira ikimenyeshamakuru Yaga ko cihanganye mu kurindira ko ico kibazo kiva mu nzira. Inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru ikaba ihamagariye ikimenyeshamakuru Yaga kuja mu bindi bimenyeshamakuru, gutyo bafashanye mu iterambere ry'igihugu c'u Burundi.